Ob peb tug viv ncaus tau hais rau kuv hais tias niam laus, tib neeg los ua lag luam coob coob lawm, koj los rub khoom ib pawg ib pawg li ko koj puas ntshai thiab? Koj rub khoom ib pawg ib pawg li ko puas muag tau no ces muag tau thiab tsis tau los nej los soj qab raws kuv mus na. Vim hais tias kuv tseem xaws khaub ncaws thiab kuv los khwv khoom li no no ces kuv khwv khwv kawg nkaus na, kuv khwv khwv kawg nkaus li ces nej saib plaub hau tav no twb tsis ntsis li tiag. Es nyob rau ntawm kuv ces yeej tsis khoom li os, yeej tsis khoom li ces cov qhua hu tag zog tuaj li ces nrog lawv tham ib pliag ib pliag, nrog lawv tham thiab los xaws khaub ncaws thiab ib txhij ib txhij li ces tsis khoom kiag li ces zeeg lub thời gian thaum sawv ntxov ntawm no yuav tsum tau los khwv khoom tsuag tsuag rau cov qhua tso mam li rov qab mus xaws khaub ncaws dua nawb lawv. Ntawm no ces kuv khwv tshaj plaws li, nej paub hais tias ib tug niam tsev uas yuav los ua tau lag luam tsis yog hais tias yooj yim na, nws tsis yog yooj yim rau peb os, khwv tshaj plaws li. Nej leej twg chịu tau khwv ib yam li kuv no ces nej thiaj li los ua lag luam thiab nej thiaj los xaws khaub ncaws na. Ho yog hais tias nej khwv tsis tau thiab no ces kav tsij mus ua liaj ua teb xwb os, kav tsij mus ua liaj ua teb xwb ces nej ua tau zoo dua na, nej tau so dua thiab os. Thiab nyob rau ntawm nej yog tias nej xaiv txoj hau kev ib yam kuv es hais tias yuav los muag khoom thiab yuav los mus xaws khaub ncaws, nej paub hais tias kuv tau ib qho nyiaj twb tsis yooj yim kiag li os los. Kuv tau nej ib qho nyiaj los kuv khwv khwv tag zog qhov muag dig tas, khwv khwv tag zog ntuj teb tag hmo kuv twb tsis tau pw, es ua rau kuv lub ntsej muag ntawm no twb laus tas los yog hais tias kuv siv tshuaj tag zog pab rau kuv tus kheej es kuv thiaj tseem zoo nkauj li no xwb os lawv. Yog hais tias kuv lub ntsej muag ntawm no tsis muaj tshuaj pab kuv ces ua rau kuv twb laus tshaj plaws thiab ua rau kuv khwv khwv tag zog li ces ntuj teb tag hmo li ces kuv twb hais tias tsis zoo li no lawm. Tab sis mas zoo siab tshaj plaws li, ua tau ib txoj kev lag luam li no rau yus tsis tau mus tiv tshav tiv kub, hnub no nag los los kawg nkaus los yus tseem tsis tau tiv nag thiab no ces yus kuj zoo zoo siab tshaj plaws lawm na. Nej cov uas hais tias nej tseem raug lub siab hais tias niaj hnub uas xav tias yuav los ua lag luam, xav tias yuav los xaws khaub ncaws, yuav los xaiv ib lub hom phiaj nyob rau ntawm nej xub ntiag no ces nej hu rau kuv Sab Xyooj, kuv tab tom txais tib neeg nyob rau ntawm no, kuv kuj txais los ua lag luam, txais los kawm xaws khaub ncaws thiab. Nej nyiam rau qhov twg ua rau qhov ntawd nawb. Ces nej nco qab ntsoov hais tias nyob rau ntawm kuv Sab Xyooj ces kuv muag tshuaj ntau ntau yam os. Ntsia nyob rau saum no ces tshuaj dab tsi los muaj, tshuaj zawm plaub hau mus rau tshuaj mob tsev tub, tsev tub poob qes, txob khaus chaw mos, mob plab mob duav los yog hais tias tshuaj pleev ntsej muag dawb mos zoo nkauj, pleev kom yus txhob muaj ib lub ntsej muag hais tias muaj muaj pob li ntawd nawb. Nej leej twg lub ntsej muag muaj pob tshaj plaws nej los siv rau kuv npum ntawm no nws zoo tshaj plaws li os. Thiab tsis tas li ntawd kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej leej twg tab tom hais tias mob ncauj plab mob plab kem, noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, noj tsis tau iab noj tsis tau daw, hu rau kuv Sab Xyooj nawb.